Nonii. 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 Et nagu ikka on ju, ma olen Henri Zimmermann. Ma olen Aleksi Mikker. Ja ma olen Caitlin Kesa ja me oleme jälle kõik koos. Nii. Ja täna on meil siis külas Rahul Ahluvalia. Just, tere. Tere. Ma kartsin, ma ütlen valesti. Aga ma arvan, et me võime kõik proovida, kuidas mu nime hääldada. Ma juba ütlesin. See oli väga hästi. Okei, Rahul Ahluvalia. Peaaegu. Rahul Ahluvalia. Väga hea. Ja kuidas nüüd originaalis on? Rahul Ahluvalia. Okei, no päris hea. Aga me ei tulnud tegelikult täna siia nimedest rääkima, et me annamegi siis sõna sulle, et väike tutvustavad laused enda kohta. Ja, et minu nime on Rahul Ahluvalia, olen EPSi vilistlane, hetkel töötan DHL-ist protsessi ja kvaliteedi analüütikuna ja kõrvalobina veel kogun ketse ja nädalavahetsuti olen ka nüüd DJ. Päris kirev elu, et kas see on jälle see Eesti vanasõna, et kes teeb, see jõuab? Ma arvan küll, jah. Okei. Nii, et ma küsiks siis EPSi kohta, et kuidas sa sattusid üldse EBS, et kus see idee tuli, et nüüd tahaks minna ettevõtlust õppima? Ma arvan, et ma olin täpselt sellises vanuses, kus ma olin just ajateenistused tulnud ja siis mõtlesin, et mis nüüd edasi. Et tegelikult üks ja ainus valik oligi EBS, et ma olin oma kindla suuna välja vaninud, et ma tahan EPSi minna ja õppida seal ettevõtlust ja ärikorraldust, kuigi alguses ma läksin veel võõrkeeli õppima EPSis, aga mingi hetk ma ikkagi sain aru, et võõrkeeled ei ole mulle. Okei, aga kus sa niimoodi EPSist üldse teada said, sest et hästi paljud on nagu võib-olla, et ma ei tea, et nagu erakool, et siis seda võib-olla niivõrd avalikus nii-öelda pildis ei push'it, et ikka rohkem neid Eesti, neid riigi, neid ülikooli või midagi. Jaa, et selles suhtes ma arvan, et kui Eestis üldse ettevõtlust õppida, siis ongi sisuliselt 2 varianti, et siis kas TTÜ või siis EBS. Aga mulle tundus EBS puhtalt oma ülesehituselt nagu palju parem valik, et mulle tundus, et TTÜ on rohkem selline, kus ma ütlen, et mulle tundus, et EPSis on rohkem niisugune personaalne õpe, et nii palju, kui ma olin nii-öelda oma tuttavatelt ja sõpradelt kuulnud, et TTÜ on rohkem ikkagi selline, kus sul on seal klassis kursusel niimoodi üle 100 inimese. Et mis ongi EPSi hästi äge eelis on see, et on hästi personaalne õpe ja teisalt ongi need kursused ei ole üldse nii suured, et seal on circa, muidugi osad loengud on, kus on mega palju inimesi, aga enamasti seal ongi 20-30 inimest ja veel väiksemad grupidki, et siis õppejõudud saavad nagu rohkem tähelepanu pöörata ja rohkem oma teadmisi jagada ja on selline vastastikune suhtlus ka hästi palju, et mitte selline monotoonne õppejõu kuulamine lihtsalt. Et see on kindlasti hea asi, et mida kõrva taha panna, kui mõelda EPSi õppimise peale. Aga sina astusid EBS-i mis aastal? See oli aastal 2012. Okei. No siiski, selles suhtes on nagu kindlasti mingid asju muutunud, aga ma arvan, et see on ikkagi vist pretty accurate. Kui sa EPSis käisid, oli sul mida sa üldse õppisid EPSis? Mida sa lõpetasid seal? Ettevõtlust ja ärikorraldust. Okei. Aga oli sul mingisuguseid selliseid lemmikuid tunde, lemmikuid õpetajaid, mingisuguseid huvitavaid juhtumeid seal? Kõige huvitavam ja kõige põnevam minu jaoks oli see, et kuna ma ise olen Indiast pärit ja ma läksin esimest korda Ülle Pihlaki loengusse ja siis tuli välja, et tema on hull India fänn lihtsalt. Ja mis oli minu jaoks kõige suurem üllatus on see, et ta räägib hindi keelt. Ja ma arvan, et teie vist ei teadnud seda. Ja mis on veel ägedam on see, et tema oskab hindi keeles kirjutada ja lugeda, mina ei oska. Ta on ikka fanatt, ma ütleks. Jaa, et selles suhtes ja kõik tema loengud, kus ma käisin,
noh, puhtalt sellest, et meil tekkis juba klikk, sest ma olen Indias ja tema on ka India fänn ja et nagu selles suhtes tema oli mu nii-öelda number 1 lemmik nagu õppejõud. Aga samuti ma ei saa mainimata, et Tiina Tšatšuat, et tema turunduse loengud olid lihtsalt niivõrd nagu sellist energiat täis ja alati, kui ta tuli nagu sinna loengut andma niimoodi, see oli täpselt niisugune nagu mingi staar on tulnud lihtsalt, sest ta oskas nagu kõiki tudengeid nii hästi kaasa haarata ja üleüldse kõik tema loengud olid mega ägedad. Ja teised, kes mul meelde on jäänud, on kindlasti Maarja Murumägi ja Anto Liivet. Et nemad on lihtsalt nagu niivõrd professionaalsed ja oma ala sellised tippspetsialistid, ma ütleks kas või. Et nende loengus oli alati muidugi distsipliin niimoodi hullult paigas ja aga jah, et nemad 4 on mulle nagu kõige rohkem nagu meelde jäänud. Et see on just hästi äge, et seda Tiinat on juba ka varem mainitud, et meil siin püsikuulajad nii-öelda teavad ja ka Anto Liivat käis meil külas, et ka sealt võib-olla sai persoonast natuke seda vaibi. väga energiline tüüp. Ja ma kujutan ette ja, et need loengud, millised võisid olla. Aga nüüd, et saame selle ka siit eest ära, et räägi meile, et kuulaja ei tea, et kuidas sa Eestisse sattusid, kui sa Indiast pärit oled. Ma olen Eestis elanud viimased 20 aastat, et mu isa kolis siia vist aastal 93-94, aga ma olen Eestis käinudki tegelikult alates juba sellest ajast, kui ma olin niisugune 3-4 aastane, et alguses ma olin kõik oma suvevaheajad siin ja lisaks ühe nii-öelda kooliveerandi olin Eestis ja siis aastal 2000 otsustasime terve perega nagu siia kolida. Et ma võin rääkida ka sellisest oma lemmik nagu story'st, mis oli siis, kui ma hakkasin üldse Eesti koolis käima. Jaa, kuulame. Et oligi, et ma olin 6 aega Eestis elanud ja ma läksin Eesti kooli, mitte midagi ei saanud aru. Ja siis oli esimene eesti keele tund ja paluti tööviikut täita. Endiselt ma ei teadnud, mida ma seal kirjutan või midagi. Vaatasin pinginaabri pealt kõik maha ja siis õpetaja küsib, mis su nimi on? Mari. Kas sa oled poiss või tüdruk? Tüdruk. Millega sul vabal ajal meeldib tegeleda? Nukkudega mängida. Ja see story nagu selles suhtes läheb veel edasi, et edasi ma läksin siis nagu ujumistrenni. Või 21. oli meil ujumistunnid. Ja siis oligi see, et esimene ujumistund ma mäletan, et õpetaja ütles siis, et kõik tüdrukud vette. Pakuge, kes esimesena vees oli. Aga kuidas sul see plõks ära käis, et oota, ma vist nüüd enam ei pea minema? No, see võttis aega. Aga lõpuks ma sain aru, et ma olen nagu poiss, et alguses oli nii-öelda keeleliselt nagu natukene raske, aga ma arvan, et ma olen hästi tänulik oma isale, kes pani mind ikkagi nagu Eesti kooli ja surus seda, et ma õpiks ikkagi nagu eesti keele ära ja pluss oli meil koduõpetaja ja siis oligi 6 kuud ja keel selge. Ei no väga kihvt, ma arvan, et nagu ongi, et kui ei oleks seda taustainfot ja keegi oleks lihtsalt kuulanud, siis ei oleks nagu mingit vahet nagu, et see just nagu, et meile heidetakse ette, et me kasutame liiga palju seda eesti keelt ja inglise keelt nagu koos, et nagu Estonglish. Ja täpselt, et on nii mõndagi õppida. Aga just, et kui nüüd EBS-i juurde tagasi tulla, et siis oma kogemusest, et ma ei tea, et mida sa soovitaksid siis noortele, et kes mõtleksid, et tahaks EBS-i tulla, et aga nagu milleks nad peaksid valmis olema või et millised inimesed nad peaksid nagu ise olema, et nagu sellised? Ma arvan, et kindlasti selleks, et EBS-is nagu edukas olla, on ikkagi vaja seda, et sa oled hästi selline avatud ja julge inimene ja pluss sa oled valmis hästi palju sellist nagu informatsiooni ja üks-ühele tagasisidet saama oma õppejõult. Et nagu ma ütlesin, et mis mulle nagu EBS-i juures kõige rohkem meeldib, ongi see personaalne õpe. Et see, kuidas sa saad oma õppejõu poole pöörduda kas või keset loengut või pärast loengut, et ma ise lihtsalt arvan, see on puhtalt minu arvamus, et ikkagi kui auditooriumis on sul 100+ inimest,
siis sa väga naljalt ikka ei taha seda kätt tõsta ja küsida, kuule, ma sellest ikka päris hästi nüüd aru ei saanud. Aga EBS-is ongi see, et ma ei mäleta, kes see õppejõud oli, aga ta ütles, et lolle küsimusi ei ole kunagi olemas, et nagu tuleb küsida ja sa saad alati oma vastuse. Ja kõik, kes on vähegi nagu huvitatud ettevõtlusest, siis muidugi EBS-i. Ei, no see ongi, ma arvan, et mis on meil nii-öelda, kuna see episood on meil nii-öelda siis viimane EBS-ist, et siis väga hea on, et tuleb niimoodi välja ka kokkuvõtteks, et ongi just see personaalne lähenemine seal ja. No see on gümnaasiumis, tuleb ka see välja, et meil on väiksemad klassid ja et selles suhtes on sarnane ja aga üks-ühele. Just. Et me oleme kõikidelt oma eelmistelt vilistlastelt ja ka õppejõududelt, kes meil käinud on, et nad soovitaksid meile mingit raamatut, mida kindlasti tuleb lugeda oma elus, kas siis, ma ei tea, ettevõtlusega seotud raamat või lihtsalt kas või mingi armastusromaan, aga lihtsalt midagi, mis nagu endale meeldib ja mida soovitaks. Ma ütleksin, et mul nagu konkreetselt mingit lemmikraamatut ei ole või sellist raamatut, mis nagu ma nagu soovitaks, aga mida ma kindlasti soovitan, on sellised raamatud, mis räägivad nagu inimese emotsioonidest ja mõtlemisest, et esimene raamat, mis mulle pähe hüppab, on see kuidas võita sõpru ja mõjutada inimesi. Klassivend loeb seda. Klassivend loeb seda ja käib kogu aeg. Mul üks teine sõber ka veel loeb seda. Jaa, et see on selline nagu hea raamat, et kuidas nagu aru saada, et kuidas nagu inimestega suhelda, kas või see, et ei tasu kogu aeg vahele rääkida või kuidas suhelda inimesega, kes on ärritunud, mida iganes, et see on ka üks väga olulisemaid nagu aspekte üleüldse, et ei ole oluline, kas sa oled ettevõtja, kas sa oled, ma ei tea, tavaline klienditeenindaja, kes iganes, et või üleüldse, kas või kuidas oma sõpradega nagu suhelda ja kuidas teiste inimestega nagu mingi keerulistes situatsioonides hakkama saada. Just. Ja lisaks on sellel raamatul ka hästi äge siuke soovitus, et seda raamatut ei soovitata nagu korraga läbi lugeda, vaid ongi see, et sa võtad nagu päeva haaval, et sa teed oma märkmeid ja et kui sa loed sealt ja õpid midagi uut, et siis sa üritad seda nagu oma elus kohe rakendada. Ja sa saad alati selle raamatu juurde nagu tagasi minna, et või kirjutada endale mingid kindlad peatükid üles, et kui sa näed, et mingi selline sotsiaalne oskus sul mingil hetkedel nagu natukene lonkab, et siis sealt saab alati häid soovitusi. See on hästi hea, see on nagu kinda nagu siuke textbook. Jah, siuke, et lähed tagasi ja just, et hea, et see suhtlusaspekt tuli välja, et nagu et tegelikult praegu jälle kasutame siis seda koroona, onju, et tänu sellele mina olen nagu vähemalt tundnud, et ongi see suhtlemine on kuidagi läinud nagu pingelisemaks või niimoodi, et kuna see distants inimeste vahel on võib-olla rohkem ja siis kui kokku saadakse, siis nagu ei osatagi suhelda. jah. Et see on, ma arvan, see on väga hea ja just ka tõi meile siia erinevust ka nendele raamatusoovitustele juurde. Ikka see on üldse, tegelikult ma mõtlen, see on nagu väga selline isegi igas aspektis, kus sa vaatad, see võib olla tegelikult väga raamakam ja mõtlen, kuna ja see on nagu psühholoogia ja see on, kuidas inimesed mõtlevad. Isegi kui sa oled näiteks, kui sa tahad kas või nagu ärimaailma, siis sa saad juba palju, sa oskad sõpru omal teha, sa saad kontakte, sa oskad suhelda inimestega, näiteks ma kujutame ette, et on mingi tööandja, poole kergem on su tööandja võtab arvatavasti sinuga, sa oskad ülihästi temaga suhelda kas või. Just. Sellised asjad on jube kasulikud tegelikult elus. Kusjuures ma tooks selle juures välja ka, minu arust see oligi Ülle Viljaki loeng, kus oli see, ma mäletan, mis selle õppeaine nimi oli, aga igatahes seal eesmärk oli see, et kuidas suhelda erinevate inimestega erinevatest kultuuridest. Et seal loengus me nii-öelda õppisimegi, et kuidas sa näiteks suhtled oma äripartneritega, kes on näiteks Aasiast sulle Eestisse külla tulnud või vastupidi, et sina lähed nii-öelda Euroopast Aasiasse, et kuidas need kultuurilised erinevused löövad välja, et kuidas seal suheldakse teistmoodi ja kõike seda. Et kes raamatut ei taha lugeda, see võib EBS-i sinna loengusse minna siis. No täpselt, ja see on ka tegelikult väga hea, et tuli välja, et viimased päevad ka seal Prantsusmaal on ikka päris crazy'ks läinud, et need ikka
sellised, noh, ongi just, et see globaliseerumine, et noh, nüüd need ongi, et ühiskond muutub ja peab sellega kaasas käima, et see on hästi hea ka just, et nagu ülikoolis ka sellele pööratakse tähelepanu, mitte et umbes, et mingi 30 aastat vana raamat ja siis selle järgi umbes õpetatakse, et kui tegelikult kõik ju meie ümber muutub. Aga nüüd siin Henri ja Aleksja kibelevad küsimustega. Hendrit, sa võid alustada või alustada? See on nüüd nii-öelda teine pool, et kes on papuhuvilised, siis võite kuulata, kellel ei huvita, siis kuulake ikka, saate teadmisi. Ikkagi, on sul ikkagi siis praegu ka arvad, et niisugune Eesti suurim kollektsioon või? Oled ikka selle... Mul ei ole Eesti suurim kollektsioon enam, aga ma olen ikkagi siuke top 3 olen kindlasti. Kellel see suurim siis on? Kellel on üle 300 papu või 200 papu? Ma olen kuulnud, et on üks härrasmees, kellel on isegi 600. 600? Jah. Toha. Aga mis sa teed nii palju? Ma mõtlen ka. Sest et mina olen, kollektsioon, ei no seda küll kollektsioon, aga nagu mina kui minimalist, et proovi maha müüa mulle ei tee, et nagu miks ma peaks hakkama papusi koguma? See on nagu iga inimese jaoks nagu erinev, et selles suhtes mul oli puhtalt see, et ma mängisin korvpalli noorelt hästi palju ja sealt on kõik see tulnud. Ja lisaks, kui tänapäeva maailma vaadata, siis tossud on sama hea investeering kui mingi aktsia ostmine. Ainuke vahe on see, et sa saad seda käega katsuda. Väga tõsi tegelikult jah, kes on kursis nende hindadega. Just. Okei, ehk siis seda võib võtta ja kui investeerimisaspektis. Ei, täpselt. Siis põhjendab ära. Veenasime see ümber, jah? Tegelikult see on iga asjaga, mida sa kogud, saab olla nii, mingi... No, just, et kes kogub, ma ei tea, postkaarte ja kes kogub ketse. Ma ennem juba küsisin ära, aga kuulajatele ka, et palju sul hetkel on papusi? Mul peaks olema üle 200 paari, et ma olen loobunud nende lugemisest. See vahepeal tekitab stressi. Aga kuidas sa neid hoiustad? Vot see on mulle meeldib koristada ja värki. Kuidas sa neid hoiustad? Mul on kodus eraldi ruum nendele. Wow. Ja siis nad on kõik niimoodi riiuli peal või karpides ja siis? Mul seda riiulit veel ei ole ehitatud, aga nad on mul karpides ja siis mul on need Polaroid pildid sinna karpide peale pandud, et oleks lihtsamini nagu leida neid üles. Ikka siuke Pinteresti organization. No, natukene. Aga see kapp on siis tulemas, plaanid ehitada? Jaa. Mis sa tahad aidata kokku panna? Ma tuleks ka vaatama, kuidas sa neid paned. Ma ei tea, ma kujutan ette, kui kapp saab valmis, ongi nagu muuseumi tuba seal jalanud igal pool. Põhimõtteliselt küll, jah. Et ongi see, et nii-öelda viimased 10 aastat on nüüd kulunud kogumisele, et nüüd ma olen natukene selle hoo nagu maha võtnud, et nagu natukene, et selles suhtes ei tähenda seda, et ma ikka mingi nädalavahetusel ei vaata, et mingid uued ketsid tulevad, täiega oleks vaja. Ja, aga sellega sa juba tegelesid ülikooli ajal ka või? See jah, ma hakkasin tegelikult natukene enne ülikooli juba sellega tegelema, et jah, et minu puhul on selle puhul nagu natuke halvasti, sest ma olen väga halb investeerija, sest ma ei müü neid kunagi. Aga nagu kuidas sa selles suhtes nagu managesid, et oletame, et võib-olla meil on ka siin mõni noor papukollektsionäär, aga peab ülikooli minema ja kõik teavad ju, et noored tudengid on ju vaesed, nagu ma ei tea, peab purgi suppi sööma, et nagu kuidas võib-olla nendele siis mingeid soovitusi näpunähtjad, et kuidas nagu... Ma arvan, et selles suhtes mina erinen ikkagi oluliselt tänapäeva tavalisest sellisest ketsi nii-öelda flipijatest, kes siis ostavad ja müüvad kohe edasi, et nii-öelda minu ajal ehk siis 10 aastat tagasi ja niimoodi, et minu põhi nagu asi oli see, et ma jälgisin hästi palju eBay oksjone, et see oligi, et mul ma ei tea, päevas ma jälgisin mingi 10 erinevat oksjonit ja siis või siis öösel ei saanud magada, sest ma teadsin, et mu oksjon lõpeb mingi, ma ei tea, kell 4 öösel ja siis mul on vaja seal viimase sekundini nagu pettida, et ma saaks ikka need jalanud nagu endale. Et selles suhtes, mida ma tänapäevastele kogujatele soovitaks, on see, et jälgige turgu.
et ega ma kõiki saladusi ei saa välja rääkida. tõsi, See on aus. ja siin on ka jällegi vist, et vot, et ma ei tea, kas seda just koolis on õpetatud, aga et noh, et ikka, et muidugi, et see on hea, et jaga enda teadmisi, aga nagu, et mingid eelised tuleb endale ka Just. teada jätta. et selles suhtes teadmisi võib teistega jagada, aga oma nii-öelda ärisaladusi ja nippe, neid tuleb ikka endale hoida. No, mul on nüüd jälle küsimus, et 4 aastat tagasi su lemmik ketsid olid Jordanid, mingid, aga kas on muutunud ka või ikka on Jordan best kets? Endiselt Jordan 3, jah. Et mul peaks seda konkreetset mudelit olema 15-20 paari erinevate värvide sealt. Mul ei ole ühtki. Üks. Aga mul on Jordan 1, mitte. Jalas ka praegu. Peame upgrade ima siis. Jah. Ei, täiega. Oota, aga palju umbes, üle 200 ketsi on ju, palju see umbes kogu see kupatus, palju see kokku maksab umbes? Tead, sellest ma ei taha kunagi mõelda sellele. Aga ütleme nii, et kui me isegi paneme keskmiselt, et ma iga tossu eest maksin nii-öelda 100 €, siis see endiselt on ikka päris suur summa, nagu mida välja käia. Aga samas sellega ongi see, et vahepeal on nii, et maksad ketsi ees 100 € ja mingi paari aasta pärast selle väärtus on seal 500-600 €. Ei, see on praegu. Praegu on isegi, jah, veel... SP-tangid, need on, mis olid juba, ma vaatasin, ise mõtlesin osta mulle mingi aasta aega tagasi ühed ja siis ma vaatan, et samad on praegu mingi 5 sotti, aga siis oli nüüd 98 €. Ja. Et see on suht õige. Et tegelikult üks asi on veel, mida väga palju tehakse, ongi see, et sa ostad mingid ketsid ära, on ju, ja siis sa jätad neid näiteks 5 aastat seisma, 10 aastat seisma ja siis pärast näed, et nende väärtus on nagu, aga noh, neil peab kindlasti mingid sellised oma nüansid olema, et päris igast ketsist ei tee raha, aga kõik on võimalik. Oota, aga ma hakkasin nüüd seda mõtlema, sul on üle 200 paari, on ju? Jah. Aga need on ju need, millega sa ei käi, nii et sul ja, on veel eraldi need, millega sa küsimus. käid ka ju. Mul on niimoodi, et ma arvan, et ma olen circa mingi 20% oma jalanõusid ju nagu jõudnud kanda. Et kindlasti mul on ka need ketsid, mida ma nii-öelda kannan ja... Ainult kodus koristades siis kannad ainult. Mul on isegi selliseid olukordi olnud, kus ma olen nii-öelda, ma tean, et ma lähen mingi üritusele ja kus on nii-öelda, noh, kus ma tean, et ma tahan fleksida oma jalanõudega. Siis mul on nagu autos vahetan ära. Enne välja minekut ja siis panen tagasi karpi. Ei, aga ongi 21. sajand, naistel olid kontsakingad, nüüd on olnud papud, on ju, kõik on täiesti fine. Ja mulle hästi meeldis see ka tegelikult, et praegu ongi just, et ajaga kaasas, et kuidas see investeerimismudel, et nagu kuidas teda, noh, mõnes mõttes ei ole muutunud, nagu sa ka mainisid, et mõned koguvad marke ja samamoodi käib, on ju. Et jah, et aga see ongi just, et võib-olla meie vanemad vaatavad, et täitsa napakad, et maksavad nii palju mingite papude eest. Aga tegelikult see on äri. Tegelikult see on äri. Ma isiklikult plaanin ka sinna hakata investeerima, nii et nagu see ongi lihtsalt, sa kasutad uue nagu teistmoodi, mitte sa ei raiska raha, vaid sa investeerid vaata nende pappudega. See no, eks ole. Läbi mõeldud, ma räägin. Ja kus me muidu enda ülikooli rahad saame. Täpselt pappudest. Just nii. Noh. Ma olin veits sama mõtetes. Juba numbrid jooksid peas. Plaanisin ette veits ära midagi. Aga sa juba ütlesid oma flex shoe'd, et mis oleks sinu selline kõige väärtuslikum, sinu aujuhkus jalanõudest, mis sul on selle 200 hulgas? See, mis mul kodus on või see, mida ma tahaks? Mõlemad võib öelda. Okei, mul on ühed 2000 mingi aasta Jordan 3 semendid. Need on nagu mulle endale isiklikult nagu kõige kallimad puhtalt sellele, et tegelikult kuidas ma üldse ketse koguma hakkasin, oli see, et ma olin oma vennaga Las Vegases ja siis ta ostis mulle mu esimese paari Jordan 3-sid, mis on mul siiamaani alles ja näevad endiselt väga head välja, et ma saaks endiselt nendega nagu edasi käia. Et siis ongi, et Jordan 3-d on minu jaoks nagu kõige olulisemad ja kõige nii-öelda kallimad, aga need konkreetsed Jordan 3-d, ma ei oska öelda, mis nende väärtus on, sest StockX kogu aeg muutub, aga viimati, kui ma vaatasin, olid nad kusagil 900 kanti, aga nüüd, kui need Nike tankid jälle muutusid populaarseks,
siis ma vaatasingi, et ma olin kunagi eBayst ostnud mingi $70 ühed nagu Nike SB-d, mille väärtus täna oli €3700. Vot kuulake noored, No, ikka väga millised korralik, jah. investeeringud. et selles suhtes jah, vahel ongi see, et sa ajad lihtsalt seda taga, mis sulle meeldib ja noh, täpselt nagu minu puhul 10 aastat hiljem järsku see asi maksab lihtsalt nii palju, aga ma ei müü neid. Ootan veel 10 aastat, võib-olla siis. Eks me näe jah seda, aga ma arvan, et praegu me oleme saanud siin küllaga nii kooli kohta inspiratsiooni, on ju, kui papude. kui papude. investeerimisest. No täpselt, et see on väga olnud siuke, ma ütleks, väga hea siuke episood on meil. Ja mitmekülgne ja. Et seda elukooli on ka ikka piisavalt. On. ja ikka, jah. Ja et suured tänud sulle. Aitäh kutsumast. Ja kohtume siis järgmises episoodis. Purgis. Nii.